Ay Illu, ḥunn fell-i s wakken tella ṛṛeḥma-k, s wakken tella leḥnana-k meqqren, mḥu aɛaṣi-inu. Ssired-iyi s lekmal seg uzgal-iw, tessizedgeḍ-iyi si ddnub-iw. Axaṭer steɛṛfeɣ s uɛaṣi-iw, abekkaḍ-iw izga zdat-i. D kečč i ɛuṣaɣ, d kečč kan, yernu xedmeɣ ayen ilan ɣur-k d cceṛ. S wakka ad tiliḍ d aḥeqqi deg wayen ara d-tiniḍ, teṣfiḍ deg usizref-inek. Atah, luleɣ-d di ddnub, di ddnub i terfed yis-i yemma. Meɛna tḥemmleḍ ad tili tidet di lqaɛ n wul. Di sser tesselmadeḍ-iyi tikli-s. Kkes ddnub-iw s umezzir dɣa ad ṣfuɣ. Ssired-iyi dɣa ad imluleɣ ugar n wedfel. Beccer-iyi-d rrezg d lferḥ, dɣa ad ferḥen yiɣsan i tesdegdgeḍ. Zzi udem-ik ɣef ibekkaḍen-iw, mḥu akk izgalen-iw. Ay Illu, xleq-d deg-i ul iṣfan, ɛiwed-d deg-i ṛṛuḥ ireṣṣan. Ur iyi-ssibɛid ara ɣef udem-ik, ur iyi-ttekkes ara ṛṛuḥ-ik iqedsen. Err-iyi-d lferḥ n leslak-ik, refd-iyi s ṛṛuḥ iččuren d leḥrara. Ad slemdeɣ iberdan-ik i yimɛuṣa, imednuben ad d-uɣalen ɣur-k. Ssukkes-iyi seg idammen yuzzlen, ay Illu, ay Illu n leslak-iw. Dɣa iles-iw ad yecnu taɣdemt-ik. A Sidi Ṛebbi, ldi imi-w, ad iberreḥ yiles-iw s leḥmadi-ik. Axaṭer ur k-issefraḥ ara wesfel, yili fkiɣ-ak-t-in. Ur tqebbleḍ ara asfel yerɣan. Iseflawen ɣer Yillu d ṛṛuḥ irẓen, d ul yerẓen imeḥqen. Ay Illu, ur tḥeqqreḍ ara. Smir-d s lemzeyya-k lxirat-ik ɣef Siyun, bnu leswar n Yurucalim. Imiren ad tferḥeḍ s iseflawen n teɣdemt, s iseflawen yerɣan akked lewɛadi ikemlen. Imiren ad ttuqeddmen yizgaren ɣef udekkan-ik n iseflawen.